Demat deoc'h! Emaomp o vont da zeskiñ penaos e vez fardet ar rouenioù bigoudenn. Evit an dra-se hon eus ezhomm 500 gramm bleud, 200 gramm sukr, ur sarradig sukr vanilhek, ur meudad holen, tri vi, un hanter litrad laezh hanter digoavenet, un hanter kub gwell fresk hag amann evel-just. Ezhomm hon eus reizhoù kegin, ur billig, ur plad saladenn bras, ur plad saladenn, ul loa-goad, ur gloge, un astell-krampouezh, un dorchenn net, un davañjer. Goude-se gant ul loa-goad meskit ar bleud, ar vioù, ar sukr hag ar sukr vanilhek er plad saladenn bras. E-barzh ar plad saladenn all, meskit un nebeud laezh kloar gant ar gwel. Neuze, meskit adarre gant restaj al laezh. Goude bezañ teuzet ar gwel el laezh, ouzhpennit anezhi er plad bras. Meskit adarre. Evit echuiñ, lakit un torchenn net war ar plad saladenn. Diwall, ma 'z eo tomm an amzer e c'hell boufañ an toaz kalz abominapl. Laoskit an toaz da zistanañ etre teir eurvezh ha pemp eurvezh en ul lec'h tomm. Bremañ eo an toaz prest. Ret eo deoc'h meskañ un tammig an toaz met diwallit, dleout a rit mirout ar spoum. Lakit da dommañ ar billig ha lakit an tamm amann warnañ. Kemerit ur glogead toaz ha lakit anezhi war ar billig. Gortozit betek ar c'houign zo rouziet. Elpennit ar c'houign. Gortozit c'hoazh. Tennit ar c'houign diwar ar billig ha lakit anezhañ war an asied ha debrit anezhañ tomm gant amann evel-just. Kalon de poète!